Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Сайдали, муха Ӏаш ду шу? АлхьамдулиллахӀ. БаракаллахӀу фик, дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ. ХӀун ду цигахь шу, лардай? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Сайдали. Айва. Нагахь санна жоп дала аьтту балахь цхьа, оцу Жамбетос оцу тӀаьхьара дина долу къамелах лаьцна цхьа хаттар дара сан, и дала йиш йолуш дара, дацахь, кино дала аьтту болуш шен гӀоттур ду ас. Дала йиш йолуш ду хьуна, вай цхьа а къайладаьккхина хӀума ма дац хьуна. Сайдали, цо, и кхул хьалха цхьа ваша элира, шена сан хала хетта аьлла, цхьа хӀума хьаьрра цо. Иштта суна а хала а хетта, чӀогӀа новкъа деънера цо дина долу къамел. Ма дийца? Вежарша лаьтта, баьг тӀе Ӏан, цхьа сий тӀе кхуьйчу, иштта цхьа дин тӀе кхуьйчу къамел дира цо дех. Аха. Дерриг кхидӀа чекхваллалц ладогӀа синтем ца хилар сан. Цо иштта студенташна вай доьшуш вежарий, хьехам беш, нах шорта шайгара пайда хьаоьцуш болу нахана цо и тӀехь доцу муха цаьрнаш дара. И цо баьг тӀе Ӏан ву бохуш, цунна сий тӀе кхийдар. Кхин хӀума ца хилча, и суннат, Къуръан чӀогӀа дийцира цо, и шен дегӀа тӀехь кхочуш ца долуш, и шен гайна а доза ца долуш са ву и. Цунах доьзна дара сан, вай цхьа а эшам буй цо деш долу къамелах. Хьуна бу аьлла хетий вайн цхьа а эшам? ВаллахӀи, вай совдийлар доцург, суна гуш хӀума дац, и шун гергахь муха ду те аьлла хаттар хӀоттаделира сан. И церан и бакъйолу яххьаш хьан гучуйовлар доцург а хӀора денна кхин эшам бац аьлла суна а хета. АллахӀа мостагӀа даимна цхьа минот хьалха гучуваккхар юьхь, ши юьхь, кхо юьхь, цхьана шарахь юьхь биттина, чалахь вина муьжги бохуш, и яккхий цӀераш а яьхна, шаран чохь иза дӀа а вахана, шен гӀилла дӀаваллалц и баттал екъа езаш хьал ду цуьнгахь. Дала диканца бекхам бойла, Сайдали. Амин, АллахӀ реза хуьлийла, баркалла. Кху чохь хир ву шуна дика дахьаш. Просто вайга имца дилитина дӀавахана уже, дуьхьал болх беш ма вай иза, типа. Вайга им дилитина ма вари иза. Дала делла дезаш ду. А? Делахь, Муслим, ас хӀун эр дара хаьий хьуна, хьуна бакъдерг деза иза, пока иштта муха цо отвечать ца деш. Вита везаш хьал ду цунна, пока цо шен лагерь царна определиться даллалц, пока кхана мичахь хуьлу а ма ца хаьа иза. Уже цхьа ялх-ворхӀазза лагерь хийцина цо шен. И цунах цо определиться даллалц бохуш, Ӏаш дара тхан цо, муьлххачу агӀор эккха ца хууш ду, и вайн, может, юха вайна хьава а ма мега иза, бах ца деза. ТӀаккха бусалба нахана тӀе ваха меттиг хир буй те цунна, Сайдали, бехк ма билла юха. Да, бусалба нахана тӀе ваха меттиг бисна моьттуш вац цунна, бакъдерг аьлча. Вуьшта, иза хьуна бакъдерг деза хьа, иза цхьа. ХӀинца цӀахь долуш долу низам дац, цунна цӀахь долуш долу низамо харжа а хаьржина, церан юьхь ма юй иза как бы. То есть, получается, муфтиятан меттана болх бан араваьлла иза, кхетий? Лжепроповедникашна хьалха, я лжепроповедникашна дуьхьала муфтиятан меттана болх беш ву, муфтият лара ца йо, тӀаккха церан хаттар жоп дала йиш яц, я церан эфир ян йиш яц, я царна, цара хӀораза йоккхуш йолу видео шаьш кхин а чӀогӀа шаьш Ӏа чу таӀа беш хуьлуш ю. ТӀаккха, соответственно, яра типа гӀоьнча ву-кх церан дуй. А окхо-м тас Ӏенадар доцург, кху цигахь дина хӀума а ма дац, по идее, фактически дуй. Цо дуьйцуш, цо цу чохь буьйцуш берш шен муфтият ю-кх цо цу чохь юьйцуш ерг. Масалан, бах вай. То есть цо аьлла долу, цо дуьйцуш долу массо а хӀума, мел долу хӀума цо цу чохь хьахдеш дерг шен муфтиятан, шен салахьин бохуш ду-кх цо, кхетий хьо. ТӀаккха иза жайнеш цунна догӀуш ду хьуна, иза бохкабелла дуьнен тӀехула Ӏилма Ӏамийна боху цунна догӀуш ду хьуна, кхузахьа зарплата оьцуш берш милаш бу, масалан, дуьнен дуьхьа и Ӏилма Ӏамийна хилларш милаш бу, масалан, бах вай. ТӀаккха цо хьехабарха вай сий чӀагӀдалар доцург, цхьа а просто и ца хьехича ца волу иза. И ца волуша, ца дича ца волуш беш болх бу иза. Вай аз дӀакхочий хууш, вай къам вайга ладугӀуш дуй хууш, вайна лерам беш буй хууш. И ша санна долу, и галеш дуй, гали аьлла бий цунах, кхин цхьа цӀе ца йогӀу, и ша санна долу галеш дац цигахь дехаш долу муфтият чохь. Цаьрга цхьаммо ла ца дугӀий хууш, кхойкхуш, кхайкхана, цхьа муха олу цунна, тӀаьххьара аз ду иза кхайкхош, кхетий хьо. Ткъа цундела цунна, цо хьан сий айдар доцург, иза лийча тахана цхьанна де окху дуьнен тӀехь сий дужур ду аьлла ца хета суна. Цхьанна де, я мостагӀчун, я доттагӀчун, я цхьанна де цо иза лийча, муххале иза лийча, мел долу низам дуй, оцу мел долу Рамзанан низам юкъехь суна хьайта сийсаз саг ву-кх иза. Царна шайна саг хеташ вац иза, я Европехь болчарна саг хеташ вац иза, я Турцехь болчарна саг хеташ вац иза, я окху дуьнен тӀехь суна хьайта саг хеташ, цхьа саг хир вац, шен чуьра хьан дуьйна дахь дуй. Ткъа цундела и санна волу саганна, жоп дала, бакъдерг дезахь, жоп дала эхь хета суна, масалан, боху ас. Цундела, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дин дӀакхачор ду, царна лаахь а, ца лаахь а дӀакхачор ду, уьш мел лоьгу Ӏункар гӀеттахь дӀакхачор ду. И АллахӀ Дала шен дин дӀакхачор долуш ду. Сийлахь дийр долуш ду. И дин дӀакхачош болу къонахий хир болуш бу. Уьш мел лоьгу тӀиг-тӀигал а ваьлла, уьш мел лоьгу ветталахь а, и нах хир болуш бу. Царна лаахь а, ца лаахь а хир болуш бу уьш. Царна ма мел лоьгу шаьш санна хилийта ма лаьий. Кхетий хьо, и Джамбетовна окху дуьнен тӀехь мел долу адам ша санна ямарта хилийта лаьа цунна. Кхетий хьо, ша санна пайда боцуш хилийта лаьа цунна, ша санна боьрш доцуш хилийта лаьа цунна. Ткъа цунаха АллахӀ Дала, къонахий бина хир болуш бу, массо а хенахь хир болуш бу, алхьамдулиллахӀ. Я царах цхьанна дех зависит деш хир бац, я цхьаннех кхераш а хир бац, Дела ша воцчух. Я цхьаммо дийца аьлла дуьйцуш хир бац, я цхьаммо ахчанаш луш хир бац. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу, вай я церан магӀарехь доцуш. АллахӀан хастам бан дийнахь, буьйсанна а вайна, АллахӀан хастам бан безаш хьал ду вай церан магӀарехь доцуш. Делан къинхетам бу иза. Ткъа цунаха, царна шаьш ма-дорккара доркийта лаьа-кх иза массаьрга а дуй. Яра ма дуьне, эхарт дуьркина лелаш ю. И цигахь йолуш йолу мел йолу молланаш а тахана цо ма боху, цо ша хьан ма боху, шен бага царна АллахӀ Дала цо арадоккху цунна иза дуй. Ӏедало бохург деш, даже шайн сержантский званиш йолуш хила безаш бу боху цо молланаш, кхетий хьо? Шен хаза капитанский званиш йолуш хила безаш бу, любое время в рядах хуьлуш дуй, дӀаво аьлча, гӀазот де аьлча, гӀазот деш, ма де аьлча, ца деш, иштта хила безаш бу боху цо молланаш, кхетий хьо? Цунна понятие иштта хила дезаш ду иза. Тахана, Дала боху, Делан Элчано боху аьлла дӀакхачош верг царна дика ца хета, кхетий хьо? Церан дегӀан лаамашна дуьхьал догӀу иза дуй. Цундела, Делан къинхетам бу-кх. Вай, в отличие от него, бедарш ца хийцина дуй, шарахь шозза бедарш ца хийцина, Делан къинхетам бу. ТӀаккха вай дин тӀехь ду, вай кхетам тӀехь ду, вай, иншааллахӀ, и мохк а, ер санна йолу муьжгашаха а, церан лайшаха а паргӀат баккхалца, вайн чохь цӀий мел лелла, вай юха а девр дац, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. Сайд-Ӏали. Хезаш ву. Сайд-Ӏали. Дела реза хуьлда Ӏумар-паччахь. Цуьнан цхьа накъост тӀенисвелла хилла олуш, селхана цхьа накъост ву даьллинера и, ахь хьайна кӀелхьара дала, и хьадала ден, цхьа гай дӀа а дахана цхьа накъост тӀенисвелча, Ӏумар човхина кхин сан накъост, хӀара хӀун ду ахь лелош дерг? А тӀе дӀавала, вита аз хӀума дац. Ваха вала меттиг ита. Дела, иштта берах болуш болу нах, цо цомгуш бу аьлла-кх цо, шен царний гӀазоте хьаоьцур бац. Яра, хьо лар тӀехь вуй аьлла, говрано дӀатокхуш ма ца хилла иштта болу нах, хаьий хьуна? Говран букъ ца мег, кхетий хьо, говран букъ ца мег, иштта йолу мышцаш йолуш болу нах бац, гай тӀехь мышцаш йолуш болу. Цундела Ламазан мало йоьдуш цо хӀун деш хилла, Ӏумарс хӀун деш хилла, хьо тома веллехь хьавогӀур ву олуш хилла бац цо. Кхетий хьо, иштта болчаьрга говрано я букъ дӀатекхош ца хилла, я пешком дӀавахалаш ца хилла иза. ТӀаккха, соответственно, цунах хӀун хуьлу, масалан, гӀазот юкъахь бале ма волий иза, масалан. А ойла ен, Джамбетовс гӀазот муха дийр ду тахана, масалан, бац. Цо поворот деш представить ден, за углом, масалан. Цо вукху аптис динарг ца динарг дийр ма ду цо. Ткъа цундела И бен проблема ялар цунах бу, Халид, баьхкина. Но иза ду дам бакъдерг аьлча, иза бен проблема ца хилча дика-м дара иза, конечно, но тем не менее, кху дӀахьахдинче дӀахьеха ду-кх ас. ТӀаккха. ХӀа? Хьадис, далийнарг хьадис дац со, олу вац, балгӀан вай. Цхьа ваша далийнера иза. Дела, ай, цо сан Дала амлар дац, иза бакъдерг аьлча, чӀогӀа далира цо. Ашхаду билла, оццул, цунах шен дагахь, болх бен ваха хууш, хотя бы цхьа хьадис муха Ӏамадина далара цо. Иннамал нийяту бил аъмали бара цо. Дика бала. Иза деш ма вара, иза Бухари тафсир деш ма вара. Да, да, иза аль-вара валь-бара тӀехьа ма ву иза профессионал. И АллахӀан элча а, Делера салам-маршалла хуьлда, и шена мел веза хьагойтуш вара и. Дела. Цара шайна шаьш мах-м хадабо. Къуръан, суннат, Ӏелим нах буьйцу аш бохуш, Ӏелим нах буьйцу аш, шайхо аьлла бохуш, дуьйцу аш бохуша, дийца а дийцина, юха тхан динна Къуръан, суннатти, тӀарикъатти ду боху. А тӀарикъат хӀун ду? Типа шайхашах аш делой бина боху, типа уьш ша Къуръан, сунната а диц а деш, хьабаркош бу аш шайхаш боху хьоьга. Цул тӀаьхьа ша тӀарикъатаха, не то что тӀарикъата, хӀун боху ду тӀарикъат, масалан? Церан тӀарикъат хӀун ду? Масалан, авлияаш хьабеана болу некъ бу баха цо. Авлияаш хьабеанарг хӀун бу? Царах делой бар ма дай. Авлияашах делой бинарш вай ма бац. Вай авлияашан лерам бу. Цара авлияашах делой бо. Кхетий, хьан молланаш буй? Ткъа цунаха хьай молланчиг вистхилахь дӀа а гӀой, цкъа сначала. ХӀунда бо аша царах? Ва оццул бала а боьжна баркаш ма бу, уьш ши бутт ма бу цара буксовать до, веллачуьнга деха мегар ду бохуш, и доказать дан гӀерташ дуй? Цуьнга ала дӀа а гӀой, масалан, Дела воцчу кхечуьнга кхайкха мегар ду бохуш доказывать ца деш тхуна, хьайн моллиг дӀа а гӀой, Деле кхайкха ала, масалан. Я, Аллахьиг цхьаьнгге деха ала. И дуьйцуш дац, кхузахь оха шайхо цхьаъ хьахдинера аьлла далийча, иза Ӏотталуш ду. Шен молланша беллачаьрга деха деза, и суннат ду бохуш бехаш болу шен молланшиг, хӀума а ца олу, кхетий хьо. Иза гуш ма ду, иза Ӏовдал волчун гуш ду иза. И хӀун дин ду, цара кхайкхош дерг, церан молланаш, церан дин. Сийлахь волчу Аллахьан хастам бу-кх. Вай къам оццул Ӏовдал ца дина дуй. Делан къинхетам бу-кх, и санна йолу Ӏовдалшаха уьш теша а теша, царна тӀаьхьа бозур боцуш, я цаьрга цхьаммо ладугӀур доцуш. Делан къинхетам бу-кх, алхьамдулиллахӀ.